My name is Durga. I would like to present about task 1 and task 2. Task 1 is configuring IP address. So based on this table, we should configure the IP address. The IP address and the subnet mask and default gateway they have already given. So using this, we should configure the IP address. To check whether our IP address is correct or not, we should use the command show running config. We should use this command to check our IP. So this is how we have configure the IP address. So this is how we will check the IP. And then for PC, we should just go to PC. The IP configuration, we should assign IP address, subnet mask, single guarantee, and so on. So this is how we will assign the IP address for PCs. And then task 2, what they have asked us is task 2 is create VLAN and configure switch port and also trunk port for necessary switch port. And we should assign the trunk port to native VLAN. So everything is based on this table. So to assign VLAN, we should use the command switch port mode ss switch port ss VLAN. And to assign trunk native, we should use switch port mode trunk switch port trunk native VLAN 99. So to check our VLAN, we can also use the same command show running config show running config. So we can also use this command, and we can also use show VLAN command. So we have two options to use, but the best option I'll say like show running command, which is very specific and brief. So from here we will know like which trunk native VLAN we use and which port we have used the VLAN. Everything we can check by using this command. This is how we will assign trunk native VLAN and VLAN to our router. So for all these three router, we have used that command based on the table they have given us. Based on this table, they have given us switch port assignment. So they have given us which port to use, which VLAN, and what network we should use. So based on this, we have assigned the switch port. A very good morning. I'm Vigneswari, daughter of Mukan here. So today I would like to present about practical exercise 1. Now I would like to explain about task 3. Okay, let's see for the task 3 first. So configure spanning tree mode PVST. Configure rapid spanning tree PVST plus load balancing according to setting as below. So they have given the switch to which we have to configure the VLANs. They also given the VLAN and also switch to configure the root, primary, secondary root. So for switch 3, they asked to configure VLAN 1, 10, and 99 as a primary root. And for switch 1, they asked to configure VLAN 20 and 30 as a primary root. And switch 2, they asked to configure for all VLAN as secondary root. Okay, so let's see that. First, let's go to switch 3. Okay. Show run. Put the show run command. Then, as you can see here, I've already configured the spanning tree mode rapid PVST as they asked to configure here. Configure spanning tree mode PVST. Then for switch 3, they asked to configure VLAN 1, 10, and 99 as primary root. So here, as we can see, spanning tree VLAN 1, 10, and 99 as a primary root, which is priority 2, 4, 5, 7, 6. Okay, so next, let's go to switch 1. Okay, same as just now, we just put show run command, and yeah, you can see here I've already configured spanning tree mode rapid PVST command. And then
For switch 1, they ask to configure VLAN 20 and 30 as primary route. So as you can see here, spanning tree VLAN 20, 30 as a primary route, which is priority 25576, primary route of the switch 1. Okay, so now let's go to switch 2 lastly. CLI enable show run. Okay, also here on switch 2 as well, I've configured the spanning tree mode rapid BBSD, and for switch 2 it asks for all VLAN to be configured as secondary route. So for secondary route, here we go, spanning tree VLAN 1, 10, 20, 30 and 99, which is all of the VLAN in this practical exercise, all VLAN. Then we'll configure to secondary route, which is 28672, priority 287672. So that's it. It's simple configuration. Thank you. Okay, saya akan presentkan untuk task 4 dengan task 5, di mana task 4 ni kita configure port fast dengan PPDU card dekat korang spending interface, di mana interface yang bersambungan ataupun connect pada end device. So end device kita ada yang di sini adalah contohnya seperti PC lah. Okay, yang kita akan tengok dia punya configuration. So untuk configure port fast dan BPDU guide ni, kita akan masuk kepada interface yang directly connected dengan switch, itu end device lah. So yang directly connected dengan end device adalah PC1, PC2 dan PC3, di mana dia orang interface FA06, FA018 dengan FA011. So okay, untuk BPDU guide kita akan gunakan spanning tree BPDU guide enable. So mula kita akan masuk pada interface lah, interface yang saya cakap 3 tadi. So kita akan masukkan command spanning tree BPDU guide enable dengan spanning tree port fast, di mana port fast ni adalah untuk yang inilah configure port fast, dan BPDU guide ni adalah untuk BPDU guide. So kita akan masuk start interface yang directly connected dan masukkan 2 command ni. So maaf saya, inilah ini. So kita akan masukkan untuk FA018 juga. So kita akan tengok dia punya FA06, FA011 dengan FA018. So kat sini kita dah buat untuk FA011, FA018 dengan FA06. So yang ni FA06, FA018 dan juga FA018. Okay, untuk switch yang seterusnya pula kita akan tengok untuk switch 3. So as switch 3 kita ada 2 je directly connected pada end device. So kita akan gunakan command yang sama. So interface yang directly connected pada end device adalah FA06 dan juga FA05. So kita akan guna interface, kita akan masukkan FA06 dengan FA05 dan masukkan command spanning tree port fast dengan BPDU kat enable. So ini pun samalah. So kita dapat lihat yang dekat FA05 dengan FA06 dah pun configurekan dengan command tersebut dan implement lah. Okay, seterusnya untuk untuk switch 1 pula ada 2 directly connected sama juga macam switch 3, iaitu interface FA06 dan juga FA05. So kita tengok dia punya. Okay, so S1
S1 kita disebabkan ianya guna fast internet, interface yang dikatakan sama lah kan. So kita boleh guna range. So kita akan masuk range. So kita akan masuk pada interface FA05 dengan FA06 dan configurekan dengan port fast dan juga BPDU guide enable. So kita dapat tengok dari sini yang betul lah, yang sudah pun diimplementkan command tu kepada state switch. So untuk task 5 pula, untuk sebab kalau ada network connectivity kami tak achieve, kami akan try troubleshooting lah, di mana ada terdapat kami membetulkan PVST di sini kerana salah. So kami gunakan rapid PVST, contohnya macam itulah, contoh kebanyakannya 10/3. So endingnya kami akan show runkan lagi supaya untuk memastikan apa yang kami configure telah diimplementkan dan juga apa yang kami telah betulkan sudah diperbetulkan. So Assalamualaikum. So saya akan try untuk test connectivity untuk antara VLAN lah. So kita akan tengok untuk PC1 kita telah assignkan kepada VLAN 10. So kita tengok betul ke show run. So interface FA0 Okay, Assalamualaikum. Sekarang ni saya akan cuba untuk test connection antara VLAN. So kita telah tahu show VLAN brief. So kita juga telah assign untuk setiap VLAN dengan interface, contohnya VLAN 10 dengan FA011 di mana PC1, untuk VLAN 20 FA018 untuk PC2 dan juga VLAN 30 untuk FA06. So dekat S3 pula VLAN 10 kami telah assignkan kepada FA0 show VLAN brief. So untuk VLAN 10 kami assignkan untuk FA05 dan juga VLAN 20 adalah FA06. Untuk S1 pula kita telah assign interface FA06 untuk VLAN 10 dan juga FA05 untuk VLAN 30. So kita akan try check connectivity antara VLAN. So kita akan ping lah. Ping 172.17.10.23. So kita terima reply daripada PC7. So kita akan try untuk ping kepada PC4 di mana 172.70.10.22. So reply juga. So connection antara VLAN untuk VLAN 10 berjaya. So PC2 pula adalah VLAN 20. So kita akan ping kepada VLAN 20, PC yang diassignkan dengan VLAN 20. So ping VLAN PC5 172.17.20.23. So reply. Okay, yang seterusnya adalah untuk VLAN 30. So PC3 kami telah assignkan VLAN 30. So kita akan ping 172.70.30.24. So reply juga. So kita apa yang kita boleh tahu antara connection antara VLAN berjaya dan PC-PC dalam VLAN tersebut dapat berkomunikasi dengan baik. Okay, itu saja. Sekian, terima kasih.